Matsɛ, matsɛ ní ha e gbɛ wa, Yesu mi ba eko. Be falɔi nyɛ nya nyɛ la. O tsi nɛ ma kɛ etɛ ní ha wɔ hiɛ nɛɛ, wɔ baa kwɛ Mose wolo ní ji enumɔ, ní wɔ fɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Deuteronomy ɛ. Wɔ baa kwɛ nɛkɛ wolo nɛɛ, wɔ baa kwɛ anɔkuale ní yɔɔ mi e ha wɔ yɛ wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ be nɛ a mi. Be tsutsu ní bi nɛ o feɔ fɛɛ, o ngɛ he. Ja nɔuu ɛ sa nɛ o je jamɛ a tlomi ɔ kɛ je o nɔ, be mi nɔ kɛ. Ní wɔ he ba sɛɛ nɛ mo akɛ mo kɛ kane a je. Nɔ ní feɔ bu jalɔ, je o ní tsumɔ nɔ nɔ tsu. Ti mo kɛ lɛ no yɔ, no feɔ. Kɛji o kwɛ nɛkɛ hemɔkɛyeli nɛɛ, bɛ hemɔkɛyeli ní wɔ na yɛ Nyɔŋmɔ mi. Ní ji kooloi a la nɛ e nyɛɛ ní e je muma adesa he esha fɛɛ. Kɛ wɔ Nyɔŋmɔ baa pue, nɛ e baa pue sɛ e bɛ ko lɛ, ywahɛlɛmɔ a fee wɔ nɔ. Ejaakɛ ngɔɔ tsumi, kɛ o ngɛ nɔ́ nɛ hí pee ɔ, o le. Mi fuu ngɛ nɛ mu nɛ. E sha bianɛ o tete ní damɔ mi ní ha mi. O gbla tsina, ta ba nɔ e sha e ti mɔ ko. Ɛ kɛ kɔ e pa ní e ní kɛ tsina yɛ e sha. Nyɛmimɛ Kristofoi fɛɛ, hejɔlɔ a ha nyɛ. Nyɔmtsɛ ɔ lɛ kɛ wa hi si, nyɛ ya kɛ o hele nɔ. Be eshɛ ekohu konɛ wɔ fɛɛ wɔ gbla wɔ sɛi, nɛ wɔ klɔ wɔ ngmalɛ klɔuklɔu kɛ wɔ ní ngmatsɛ kɛ wɔ ní kasemɔ woji nɛ wɔ ba tla si, konɛ wɔ kase hejɔɔmɔ gbi ngmalɛ klɔuklɔu ní kasemɔ ní ji onukpa a nɔ. Ŋmɛnɛ wɔ shɛ ní kasemɔ ní ji 10. Nyɛsɛ otsi ɛ, wɔ kase nɔ́ ní ji 9, e yitso ɛ ji Tsakemɔ amɛ tsui. Shi dani wɔ baa bote ní kasemɔ ɔ mi ɛ, wɔ na akɛ fiofio ɛ, nɛ wɔ je nyɔɔ ɔ sisi kɛ ja hlabata a, wɔ kɛ Alemle ba na gbee, nɛ wɔ baa bote Afua be ɛ mi. Ní tsɔɔ mi akɛ ní kasemɔ ɔ ba na gbee, afi ɛ hu ba na gbee. Mi kai bo akɛ, nyɔmɔ nɛ o hiɛ Yehowa ji shidaa, ejaakɛ e kɛ bo ye yɛ jurɔ nɛ a. Shi be ní o daa lɛ si ɛ, kaimɔ akɛ ní kasemɔ ɔ, be ní a shɛ biɛ otsi etɛ mi ɛ, wɔ gbe na, nɛ e he e ba. Wɔ baa kwɛ Hebri bi a wolo ɛ, blɔfo nɔ́ ɔ nɛ e ba. Wɔ hiɛ Ga, wɔ hiɛ Twi, wɔ hiɛ Ewe, fɛɛ e shɛ si. Bɔɔ mɔdɛn konɛ o gbɔ tua asafo onukpai kɛ Sabbath School Superintendent. Mɔ nɛ o ne shɛ ko nɔ kɛ o tee Advent Press ɔ, o baa na eko yɛ jɛmɛ, konɛ bo hu o kɛ kase níhi. Agbɛnɛ wolo ní hiɛ nɛɛ, blɔfo mi ɛ wɔ tsɛɔ lɛ diary. Ehe ní wɔ kɛ nibii dumɔ si nɛ e wa wɔ ní wɔ kai ɔ, nɛ e yɛ fɛu pam. Kɛ o kwɛ ní kasemɔ srɔtoi nɛ a kɛ dumɔ si yɛ ní nɛ a mi ɛ, mɔ fɛɛ mɔ nɛ o na eko ɛ, bɔ diɛŋtsɛ o baa na akɛ o ye ko o hiawi, e baa wa bo babauu. Kɛ o hiɛ sidi 35 pɛ, o nine baa shɛ eko nɔ. Bɔɔ mɔdɛn nɛ o shɛ Advent Press, ní ji wolo tɛmɔ he ɛ, o nine baa shɛ eko nɔ. I na miishɛɛ sane ko, nɛ e ha nɛ i ngmlɔ e lɛɛ. Wɔ nu akɛ wɔ fɛɛ wɔ nya wo asafo yɛ wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, ní ji Hansen Road Seventh Day Adventist Church. Afi nɛɛ amɛ baa ye afi 80 gbijurɔ. Ma ngmɛ gbɛ ní asafo onukpa ní tsa nɔ tuutu ní ji asafo onukpa Dasinɔ Nate, e gba he ma fioo e tsɔɔ wɔ. Asafo onukpa, wɔ yɔɔ dɛ. Nyɛmi yo Gift, wa kɛ mo tsu. Niinɛ, nɔ́ nɛ Mawu kɛ wɔ ba su ji nɛ, jeha 80, Mawu e dloomi he ha wɔ babauu. Lɔ ɔ wa ke kikɛmɛ a he ɔ nɛ ba na wɔ nɛ wa tsɛɛ COVID ɔ, e ha nɛ wa nyɛ we wa piɛ be nɛ wa suɔ. Lɔ ɔ wa kɔ hlami enyɔ pɛ nɛ wa kɛ maa ye kikɛmɛ a jeha nɔ ɔ, nɛ wa tsɛɛ kɛ November, December pɛ kɛkɛ wa kɛ gbe nya. Lɔ ɔ nihi tsuaa nɛ je Hansen Road nɛ a ba be kɛ je ɔ, a ba nɛ a ba sla wɔ nɛ a piɛ wa he. Benɛ Blonya ligbi nɛ ji 25th maa su pɛ, wa maa na Mawu si he nɛ e kɛ wɔ ba su. Nɔ́ nɛ ma de ji nɛ, mutsu awo nyɛ. Asafo onukpa, ywuadɔŋ, nɔ kɔkɔ nɔ kulaa, a kɛɛ Blonya gbi ɛ, no ji naagbee gbi kulaa nɛ a kpaa fee shidaa yɛ Hansen Road asafo ɛ. Mɛ ní je Hansen Road ní amɛ gbɛ, amɛ shua, amɛ yi, amɛ bua nyɔmɔ ní tsumɔ asafo ɛ srɔto a mi ɛ fɛɛ a tsɛ amɛ shia. Nyɔmtsɛ wa fata wɔ fɛɛ wɔ he akɛ wɔ baa ya. Ŋmɛnɛ ní kasemɔ ɔ, e kɛɛ kaimɔ, o hiɛ a kakpa nɔ. Kaimɔ kɛ hiɛnɔkpamɔ fɛɛ feemɔ yomɔ nɛ nɛkɛ ní bi enyɔ nɛɛ amɛ shi ɔ kɔn loo blɔfo kɛɛ opposite. Ke o hiɛ kpa ní a nɔ, tsɔɔ akɛ o kai, nɛ ke o kai ɛ, tsɔɔ akɛ o hiɛ kpa ko nɔ. Loo je nakai ni? Naa kɛ nyɛ naa kɛ nakai ni lɛɛ lɛ. No hewɔ nisɔtsi ɛ ní kasemɔ nɛ e kɛ tsakemɔ amɛ tsui tsakemɔ ɔ ba sɛ, agbɛnɛ e ba lɛ akɛ sa ní amɛ kai. A ngma nɔ́ ko hyɛ tsu ko he hyɛ ablotsiri ní a mi, ní ji museum nɛ, nɔ́ ní mɔ ɔ ngma ji akɛ, kɛji o kai yinɔ saji jɔɔ shi nɛmɛ, bɛ je ɔ sa o hi shi ekohu kɛ je sisi je. Ní tsɔɔ akɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ kulaa ní yaa nɔ wala shi mi ɛ, e biɔ akɛ wɔ to okadi nɛ wɔ kai, wɔ kɛ wɔ ngma a fɔ si, wɔ to okadi nɛ wɔ kai. Naa Nyɔŋmɔ kɛ e bi e tsɔmɔ nibii srɔtoi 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 a mi. Bo diɛŋtsɛ o yeɔ odase po akɛ kɛ jɛ January kɛ ba shi wɔ shi tamɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ tsɛ kɛ bo e tsɔmɔ nibii srɔtoi srɔtoi a mi, anɛ o kai ɔ? Nɛ ke o kai ɛ, mɛni nikasemɔ krɛdɛɛ je ɔ mi kɛ ba? Nɛ wɔ be ní Nyɔŋmɔ tsɛ wɔ yi sɛ, nɛ e tsɛ Israel bi a yi sɛ akɛ amɛ kai nɛ, wɔ baa kwɛ mɛni ní tutu akɛ amɛ kai. E bi akɛ amɛ kai adebɔɔ, ejaakɛ adebɔɔ hyɛ na kpɛ pam. Nakai nɔuu bo hu e bi akɛ o kai, konɛ o tsɔɔ o bi. Be nɛ o kai ɔ nɛ o kɛ amɛ gba he sane ɛ, yi nɔ ko komɛ ní nyɛɛ sɛ ní baa ba, amɛ hu amɛ baa kai, nɛ hiɛ kpa nɔ. Nakai nɔuu e bi akɛ amɛ kai nu afua. Klɛŋklɛŋ ní nu gbɔ nɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ji nakai nu afua be ɛ mi. Mɛni ní o na yɛ mi? Anɛ e bɛ na kpɛ? Kaimɔ nu afua. Kaimɔ hu ní ji Israel nyo. Kaimɔ akɛ bo Kristofonyo, Naa Nyɔŋmɔ kɛ bo fa gbɛ kɛ ya ngmɛ ma ní a mi. Naa Nyɔŋmɔ kɛ Israel bi ɛ fa gbɛ jɛmɛ kɛ nɛ shi wa lɛ kɛ jɛ Egypt, nɛ e kɛ amɛ tee wo shikpɔŋ ɔ nɔ. E bi akɛ amɛ kai nɛkɛ gbɛ faa nɛɛ kɛ nibii srɔtoi srɔtoi ní jɛ mi kɛ ba. Ejaakɛ nibii ní jɛ mi kɛ ba, kɛji o ta si nɛ o kpa he ɛ, o jɔmɔ shɛɛ he. E ji nɔ́ ko ní yɛ gbeye nɛ haa mɔ he jɔɔ he, ejaakɛ Naa Nyɔŋmɔ fee nibii ní yɛ na kpɛ fe nine. Nakai nɔuu kaimɔ akɛ bo hu sa lɛ, je nyo ji bo, sa lɛ o li Kristo, shi amlɔ nɛ o ba le lɛ. Kwɛmɔ bɔ ní o baa hi shi o hí o ha. Nɛ wɔ otsi nɛɛ nikasemɔ, e tsɛ wɔ toi sɛ ní wɔ hia ka kpa nɔ́ ko nɔ́ ko nɔ́ ko ní Nyɔŋmɔ e fee ha wɔ nɔ. Nibii fɛɛ Naa Nyɔŋmɔ kɛ tsɔɔ wɔ nɔ, wɔ hiɛ a hi nɔ. Kɛ ha otsi nɛɛ nikasemɔ, e mi juamɔ jogbaŋŋ nɛ e baa bo ɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ e sa nyɛmimɛ krɛdɛɛ nɛ amɛ baa ha ní nikasemɔ a ngɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ baa tsɔ amɛ nɔ kɛ ba. Wɔ yɛ asafo onukpa Joseph Annan Mensah, ní e jɛ Nungua South asafo ɛ mi, lɛ e yɛ nine jɔ nɔ kulaa. Asafo onukpa, o jɛ fɛɛ. Nakai nɔuu wɔ mami owulaŋa Felicia Kɔde Oko, e jɛ La North asafo ɛ mi. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ nuumo titsɛ Oko, e fata lɔ. Wɔ mami, ofainɛ o jɛ fɛɛ. I hɛɔ i hɛɛ akɛ nuumo yɛ jogbaŋŋ. Nakai nɔuu wɔ asafo onukpa Hampson Road, ní e tanko nɔ tuutu. Nyɛmi nuu loo asafo onukpa Joseph Dasinɔ Nate, lɛ hu e yɛ biɛ ní Nyɔŋmɔ kɛ yo ɔ baa tsɔ nɔ. Asafo onukpa, o hu o jɛ fɛɛ, mo e. Mi hu a tsɛɔ mi Naa Kushika Edu, ma ye nitsumɔ nɛɛ he otsaami. Nɛ wɔ da ní wɔ baa je shishi ɛ, wɔ yɛ asafo onukpa enyɔ. Wɔ baa ní asafo onukpa Joseph ní jɛ Nungua South a sɔle klɛŋklɛŋ, konɛ. Ní ha wɔ sɔlea. Adesai fɛɛ a bɔlɔ kɛ hewalɛtsɛ, shi kome ekohu o ha wɔ he gbɛ, konɛ wɔ kase kɛ jɛ na nɔ wala woji nɛ o kɛ ha wɔ nɛɛ mi. Wɔ bɛ nilee nɛ wɔ bɛ jwɛŋmɔ ko. Wɔ bɛ nyɛmɔ ko. Ja o Mumɔ Klɔuklɔu yɛ wɔ gbɔmɔtse nɛ a mi, wɔ jwɛŋmɔ a mi, wɔ susumɔ a mi. Dani o wiemɔ nɛɛ aa je kpo, nɛ e he aa ba sɛ namɔ kɛ ha toibolɔi fɛɛ, nɛ no aa sa amɛ, kɛ ha Kristomɛ kɛ na nɔ wala mi botemɔ. Wɔ ba bo mɔ, konɛ o ba fata wɔ he yɛ biɛ nɛɛ, nɛ wɔ kɛ fee ní nɛɛ. Wɔ tsɔji fɛɛ yɛ o dɛ, wɔ kudɔlɔi fɛɛ yɛ o dɛ. Wɔ ba o, konɛ o ye o bua wɔ. Yɛ Kristo Yesu gbɛi a mi wɔ ba yɛ. Amen. Amen. Kɛ i na to yitso ní a kɛ ha wɔ ní wɔ nikasemɔ baa dɔmɔ nɔ ɔ, wɔ na yɛ Mose wolo ní ji enumɔ, yitso 9, kuku ní ji 7. Mose wolo ní ji enumɔ, yitso 9, kuku ní ji 7. Kɛ nyɛ kai a, nɛ nyɛ hiɛ a ka kpa nɔ, bɔ ní nyɛ tsɔɔ nyɛ wo Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ mɛfu nyɛ ha, be mi ní nyɛ yɔɔ shia nga lɛ nɔ lɛ, kɛ jɛ gbi nɔ ní nyɛ shi Ejipt shikpɔŋ lɛ nɔ a hu kɛ ba shi nyɛ ba shɛ biɛ nɛɛ lɛ, Yehowa hiɛ atua sɔuu kɛkɛ nyɛ tse ɔ. Amen. Amen. Ke o kwɛ nikanemɔ ní a kɛ ha wɔ ní ji kɛ na to yitso ɛ, e ha o jwɛŋmɔ ya yeɔ nɔ́ ko nɔ krɛdɛɛ. Akɛ mɛ ní Nyɔŋmɔ kpɔ kɛ jɛ Egypt Nɛ e kɛ amɛ ya si wo shikpɔŋ ɔ nɔ, kɛ Yehowa hia tuaa sɔuu amɛ tse ɔ. Amlɔ nɛ Nyɔmtsɛ ɔ tsɛ wɔ too sɛ ní kasemɔ ɔ kɛ wa kɛ wɔ kai. Asafo nukpa, wa kwɛ kpa abɔtɛ kaimɔ. Kpa abɔtɛ nɛ mɛni o kai ɔ yɛ he? Wɔ kɛ wa bote jɛmɛ ní kasemɔ ɔ mi koni wɔ kwɛ. Mo tsumi, Awonyɛ Gifty. Ke wa maa je si ɔ, ke a tu munyu ko ke kai, mɛni kekle nɛ baa o tsue mi? Nɛ tsɔɔ kaa nɔ́ ko nɛ a do kɛ fɔ si momo, nɔ́ ko nɛ o le momo, nɔ́ ko nɛ o hii pee nɛ piɔ ɔ, a ba ngɛ o dee ke o kai. Lɔ ɔ he ha nɛ e kɛɛ we kɛkɛ ɔ na kaa, ee, niinɛ, ligmi ko ɔ, a de mi ní nɛ ɔ aloo o pee. Lɔ ɔ, ní kasemi ɔ ha wa nui si kaa kekle nɛ Mawu maa de ke kai, nɛ ji munyu kai ɔ, e ba ngɛ Mose kekle womi ɔ, ngɛ yi 9, kuku nɛ ji 10 kɛ kake ɔ. Se lɔlɔ ɔ po ɔ, e ngɛ mɛ somi ko nɛ e kɛ mɛ so nɛ e de ngɛ lejɛ ɔ. Se O fane kane. I ma lolo. O fane. Se a ke Mawu hiɔ mi ko ba nɛ. Mawu nitsɛ nɛ ha nɛ hiɔ mi ɔ nɛ, nɛ e kɛ puɛ je ɔ kulaa, kɛ nimli adesa kulaa nɛ ngɛ zugba nɛ nɔ, kɛ nyu puɛ. Enɛ ɔmɛ kulaa, lɔlɔ se ɔ, e de nyɔmlɔ adesa ke, blɔ nihi nɛ a yi na wa pɛ ji nihi nɛ a sɛ daka nɛ ha nɛ Noa kpɛ ɔ, mɛ pɛ nɛ a yi na wa. A ke nɛ a je kpo ɔ nɛ Tsaatsɛ Mawu Dɛɛtsɛ de Noa kɛ je e nya mi ke e kɛ nyu be je nɛ ɔ mi puɛ hu. Lɔ ɔ ha nɛ waa kane yi 9 ɔ, e hyɛ kɛ je 8 ɔ, se wa maa kane 10 kɛ kake ɔ pɛ. Yoo, nyɛ wɔ kua kuku nɛ ji 11 nɛ ji Mose klɛŋklɛŋ ɔ yi tso 9 ɔ. Nɛ ma ha mi kpaamɔ ní mi kɛ nyɛ e kpaa lɛ a ma si, nɛ nu afua lɛ e ba plenehi he lo fɛɛ dɔuu, nɛ asaŋ nu afua ko e ba kpatahi shikpɔŋ lɛ hiɛ gbi ko gbi ko. Amen. Amen. Lɔ ɔ Awonyɛ mo yɛ, ke hiɔmi ngɛ nɛɛ, nɔ nɛ hiɔmi ɔ ngɛ si pue, nɛ ngɛ níhi pue, nɔ́ nɛ baa o yi kekle ji, niinɛ Tsaatsɛ Mawu nɛ bɔ je ɔ mi. Lɛ nɛ bɔ hiɔmi, nɛ e de ke e kɛ hiɔmi be zugba nɛ nɔ puɛ hu. Lɔ ɔ hiɔmi ɔ maa nɛ luu, e maa puɛ níhi saai, se e puɛ we je ɔ mi kulaa, e puɛ we ma nɛ ɔ ngɛ mi kulaa. Enɛ ɔ po tsɛɔ wa tue se kaa niinɛ Mawu ko ngɛ, nɛ lɛ ji nɔ nɛ e bɔ je ɔ mi, nɛ e kɛ nyu be je nɛ ɔ mi puɛ hu. A ngɛ dee ke tsa pi lɔlɔ nɛ Tsaatsɛ Mawu maa da nɔ, nɛ e kɛ ha nɛ waa kai nɔ́ ko. Se ngɛ hlae nɛ waa ye odase ke niinɛ lɛ ji Mawu. Lɔ ɔ, e sa níhi ngɛ nɛ sa nɛ waa hi kai, ke wa kai pɛ, e ha nɛ wa le he nɛ wa je. Ke hiɔmi ngɛ nɛɛ, kekle sa nɛ o le kaa niinɛ Mawu bɔ je ɔ mi. Osɔfo nukpa, mɛɛ srɔto yɔɔ nɔ gbɔ ní nɛ nakai be a mi, akɛ wɔ bɛ jɛ mo. Mɛɛ srɔto yɔɔ nɔ gbɔ ní nɛ nakai be a mi mi fite je lɛ, kɛ nɔ́ ní nɔ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔ naa nɛɛ? Nɔ ko de. Mɔ fɛɛ mɔ baa nyɛ kɛ e susuma ba. Mɛɛ srɔto yɔɔ? Mi na akɛ srɔto ko yɔɔ. Nɛ ní kaselɔ ko de ke hiɔmi, Mawu bɔɛ hiɔmi, yayami nɛ kɛ hiɔmi ba. O nu si, yayami nɛ kɛ hiɔmi ba. Lɔ ɔ, nɔ́ nɛ ngɛ nɛɛ piɔ, nɔ́ nɛ nɛ blema nɛ a kɛ puɛ je ɔ mi, a ke hiɔmi ɔ, e je hiɔwe, e ko je zugba, e ko je zugba sisi. Mɛ kulaa nɛ a bla, nɛ hiɔmi ɔ nɛ luu nɛ a ke jamɛ a be ɔ mi ngɛ je ɔ nɛ ngɛ ɔ, yoku nɛ kape yoku ɔmɛ kulaa lɔlɔ ɔ nɔ, nɛ lɛ ɔ ya ma nɛ tsɔɔ kaa hiɔmi ɔ, e su je ɔ mi kulaa. Mi ba mi nɛ ma nyɛ ma de ke e ngɛ je. Fioo ní kɛ baa gbe ja kɛ si. Nakai nɔ́ ní nɛ, enɛ je fɛɛ he, nɔ be a mi je enɛ he fɛɛ he, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ nɔ gbɔ ní wɔ naa. Ní naa Nyɔŋmɔ wo si lɛlɛ akɛ e fite je lɛ mi kɛ nu dɔŋ. E nɔ biɛ, e nɛ biɛ. Nɔ gbɔ baa nya nɛ, wɔ biɛ ní wɔ yɔɔ nɛ. Ní enɛ e gbɔ tsu, ní wɔ tami nɛ sɛ. Nɔ gbɔ enɛ je. Nyɔmtsɛ ɔ he na kpɛ. Ke e wo si ɛ, e ye wiemɔ nɔ. Asafo nukpa tsa nɔ. Aloo wɔ kɛ ha asafo nukpa. Ní kasemɔ kɛ Nyɔŋmɔ sɛ nyɛɛmɔ tswata ko po ní e hi. A kɛ je nilee tsɔɔ wa akɛ Nyɔŋmɔ ko bɛ he ko, he ko, he ko, he ko. Professor, te wɔ tsɛɔ lɛ po tɛɛ, Allotey. Dani e baa gbo nyɛ sɛɛ nɛɛ, a bi lɛ saji komɛ yɛ wɔ radio ɛ nɔ. E kɛɛ lɛɛ Mose wolo ɛ ní a ngma kɛ nɛ kaa nu afua saji ɛ, e he ye, e he ye akɛ Nyɔŋmɔ yɛ mo. Shi e he ye akɛ nu afua ko e ba he ko. Mɛni hewɔ? Jeshi kpalɔi, amale jeshi kpalɔi kɔɔ akɛ mlai bɔ ní yɔɔ je lɛ he ɛ, e ngmɛɛ nu afua gbɛ nɛ e ba fite je lɛ. E tamɔ nɔ́ ní Nyɔŋmɔ, mɔ ní heɔ Nyɔŋmɔ he ɔ, Nyɔŋmɔ to mlai ɛ. Shi bɛ e kɛ mlai ɛ fi mwɛ he, ejaakɛ e nyɛɛɛ nɔ́ ko nɔ́ ko e tsake yɛ mi. No hewɔ kɛ ha jeshi kpalɔi ní bɛ hemɔkɛyeli yɛ Nyɔŋmɔ mi, a fɔ amɛ tsɛmɔ akɛ atheist. Amɛ kɔɔ wa akɛ nu afua ko, nu afua ko ba ko yɛ he ko, he ko. Nyɔŋmɔ ɛ je sisi nɛ e kɛɛ, e kɛɛ wɔ kai, ke nu afua ko ba ko ɛ, kulɛ kua bu etɛ e baa hi je lolo kɛ ba si bianɛ. Te kua bu etɛ amɛ kɛɛ, te a tsɛɔ lɛ tɛɛ, ke no bɔ, a ta tue a mi nu ɛ ní yɔɔ je ke nu ɛ kɛ tsɔ mi, no ji osama ɛ kɛ su yɛ nɔ na. No mohu ha wɔ heliɔ si, ejaakɛ gbɔmɔ e sa ya tsɛ nike nibii nɛɛ kɛ ba. No hewɔ ke nu ɛ fee lutulutu yɛ ngmɛɛ pɛ, o le akɛ bɔ ní e ba lɛ yɛ klɛŋklɛŋ be a mi ɛ, e baa ba lɛ ekohu. Wɔ Nyɔŋmɔ kɔɔ wa akɛ wɔ kai kua bu etɛ, ní wɔ na hemɔkɛyeli yɛ e shiwo ní e kɛ ha wɔ ɔ mi. Wɔ na hemɔkɛyeli yɛ e mi akɛ e kɛ ba fite je lɛ kɛ nu afua nɛkɛ nɔuu. O yiwaladɔŋ, o yiwalaadɔŋ, Auntie Kɔde, o ba bɔ nɔ. No hewɔ kua bu etɛ nɛɛ, ani ke Nyɔŋmɔ na nɔ dani e kaiɔ akɛ, ei, mɛ komɛ yɛ ní e sa ní i kɛ nu afua fite amɛ? Nɔ ha ní e kaiɔ. Auntie Gift, o yiwalaadɔŋ. Kɛji wɔ kwɛ tamɔ bɔ ní a tsɔ hia wie ɛ, ke wɔ kwɛ Mose wolo ní ji klɛŋklɛŋ Mose wolo yi tso 9 hu kuku ní ji 16 a, e kɛɛ ní kua bu etɛ lɛ a ha, a ba a ta tue lɛ a mi, konɛ ma kwɛ, ní ma kai naanɔ kpaamɔ lɛ, ní kaa Nyɔŋmɔ kɛ wala susumai fɛɛ wala susuma ní yɔɔ he lohbo fɛɛ ní yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ a teŋ. O baa bi akɛ ani Nyɔŋmɔ ɔ, e hiɛ kpaa ní a nɔ lo? Nyɔŋmɔ hiɛ kpaa ní a nɔ. Shi e kɛɛ kpaamɔ he okadi ní. Ní nɛkɛ kpaamɔ he okadi nɛɛ, e kɛ wo atatu a mi. Ní be ní e bɔ ade be biɛ nɛkɛ atatu nɛɛ, e yɛ wɛ ní a mi. Shi e jie lɛ kpo e tsɔɔ, konɛ e kɛ fee nɔ́ ko ní wɔ wɔ na, adesa na, ní e he ye, ní e ma nɔ mi akɛ lɛɛlɛŋ nɔ́ ní Nyɔŋmɔ kɛɛ, e ji nyɔngma sisi. Ní wɔ fɛɛ wɔ yeɔ enɛ he odase jogbaŋŋ. O baa na akɛ e shɔ be komɛ yɛ afi ɛ mi, ní nyɔngma e nɔ waa, ní e sɛ e fo, ngmlɛtsɔ enyɔ, ngmlɛtsɔ etɛ. Agbɛnɛ kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ yoyo, ejaakɛ o na akɛ nɔ́ ní baa kɛ o kwɛ na hi gbele kɛ wala. Ní be pi kɛ nɛ nɛkɛ ngmɛ e luɔ nibii babauu, e boteɔ ma tsu a mi e gbeɔ mɛ babauu. Shi kɛji wɔ kwɛ, o baa na akɛ ke e nɛ waa nakai ɛ, kɛkɛ atatu ɛ fe, kua bu etɛ e gba yɛ wɛ ní ke e gba nɔ́ ɔ, bɔ fɛɛ bɔ ní nu ɛ nɔ ha, e he jɔ. Ní ye odase akɛ nɛkɛ kua bu etɛ nɛɛ ní yɔɔ wɛ ɛ, Nyɔŋmɔ ní e kɛ kɛ to jɛmɛ, konɛ lɛ baa kwɛ, e ha e jieɔ e he kpo, konɛ wɔ yɔse akɛ lɛ Nyɔŋmɔ ɔ ní bɔ ade ɛ, ní e male ɛ, nɔ́ ní e kɛɛ ɛ, nyɔngma sisi ní. Ní e kɛɛ nɛkɛ kua bu etɛ nɛɛ ke e kɛ wo atatu ɛ mi ɛ, no ji ɔ kpo tsɔɔ mɛni, e mɔbɔ na lɛ. Akɛ e kɛ nu afua nɛɛ fite je dɔŋŋ. Nimɛ ní jɔ e huɛli ɛ na kpɛ kɛkɛ yɔɔ. Nyɔŋmɔ ní ji nilelɔ ɔ, be mi ní nu ɛ fɛɛ e gbi e ta a, akɛ e tsɔ shikpɔŋ ɔ hiɛ fɛɛ bu si. Ní e fu kooloi kɛ gbɛmɛi ní amɛ gbo yɛ fɛɛ, konɛ mɛni, fu ko a ka be biɛ ní e shwɛ. Ní wɔ Nyɔŋmɔ anɔkuafo ní. E kɛ tee mi, konɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ na akɛ nɔ́ ko jɛ ní sa ní wɔ he wɔ ye, ní wɔ ma nɔ mi akɛ Nyɔŋmɔ ní wo si ɛ, ji amalelɔ ní, e ye si wo ɛ kɛ kpaamɔ ɔ na. Auntie Gifty kpɔ pɛɛ kɛ ma gbe nya. A lale ɔ nɛ e je kpo ngɛ hiɔwe ɔ kɛ hiɔmi nɔ. Lɔlɔ ɔ ji somi nɛ Mawu nitsɛ kɛ ha nimli adesa. Kaa ke o na kikɛmɛ a lale ɔ, nɛ tsɔɔ kaa Mawu nitsɛ nɛ ngɛ dee kɛ e kɛ hiɔmi be be ɔ mi puɛ hu. Oyiwaladɔŋŋ, no ɔ na kɛ wɔ kai Kwao Abuɛtɛ. Bɛ kɛ o na Kwao Abuɛtɛ, kaimɔ Nyɔŋmɔ shiwo, kaimɔ Nyɔŋmɔ kpamɔ, kaimɔ Nyɔŋmɔ kɔkɔbɔ, koni o kai Nyɔŋmɔ nifeemɔ ní. E mɔbɔ na lɛ. Nakai nɔuu kɛ je o hyɛ nɛ o na Kwao Abuɛtɛ, kaimɔ akɛ na, nɔ́ ko nɛ ho be ko ni. Naa Nyɔŋmɔ kɛ dɔmɔ si ha wɔ akɛ okadi. Be ko ba nɛ je lɛ baa fite, je nɔ a fua dɔŋŋ, shi too he saamɔ, nɔ ko a kpee nakai be lɛ, nɛ wɔ kaimɔ. Wɔ baa kwɛ nikasemɔ nɛ tsa nɔ, enɛ wɔ baa ha nɛ asafo onɔkpa J. Mensah, o kɛ wa je si. E kɛɛ kɛ o gbi nɛ e ho lɛ a he. Kɛ o gbi nɛ e ho lɛ a he. Wɔ na nibii komɛ nɛ tee nɔ momo yɛ Ŋmalɛ Klɔuklɔu ɔ mi nɛ kɛ o gbi nɛ e ho ɔ he. Eko hu yɛ wɔ hiɛ ba. Eko he wɔ baa wie nɛ. Asafo onɔkpa, titri kɛ wɔ kwɛ Mose wolo ní ji 5, yi tso ní ji 4. Mɛni ngɛ wo nɛ ngɔɔ wɔ nɛ jɛ nɛ sa nɛ wɔ kai ɔ? Wɔ kai be nibii nɛ e ba yɛ be nɛ e ho ɛ mi. Nibii babauu nɛ Nyɔŋmɔ e fee, nɛ e fee amɛ yɛ gbɛ ko nɔ akɛ o hiɛ a ka kpa nɔ ko nɔ ko nɔ. E nɔ kwɛmɔ ji akɛ, be nɛ Nyɔŋmɔ kɛ Israel bi ya shɛ Sinai gɔɔ nɛ he, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kpleke si, nɛ gɔɔ ɔ e kpokpo, nɛ e hoso kɛ tee e fane si a mi. La kɛ lasu ku mɔɔ fa kɛ jɛ gɔɔ ɔ mi, nɛ dumi ba ha nɔ, nɛ Nyɔŋmɔ jue kɛ gbe kɛ tɛtrɛma kɛ gbɛɛ mu. Mɛni hewɔ e fee lɛ nɛkɛ? E fee amɛ nɛkɛ, konɛ Israel bi ɛ, amɛ hiɛ a ka kpa nɔ ko nɔ ko nɔ ko kulaa nɔ. No mi e tsɔ e kɛ kita 10 a ha amɛ. Nua fua kɛ Kwao Abuɛtɛ nɛ wɔ wie he kɛ ho nɛɛ, amɛ ji okadi enyɔ nɛ dɔmɔ si ha he nɛ e sa kuɔ kɛ ya shɛ yɛ je lɛ mi. Nɛ nua fua baa kai wɔ akɛ bɔ nɛ je lɛ e nɛ a wa a nɛ. Kwao Abuɛtɛ nɛ wɔ wie he kɛ ho nɛɛ tsɔɔ wɔ akɛ Nyɔŋmɔ mɔbɔ na lɛ, Nyɔŋmɔ mɔbɔ na lɛ ji nɔ́ ní nɔ́ nɛ no okadi e fee e ha wɔ. Wɔ kwɛ kitai 10 a hu. Hewɔ ɔ, ke wɔ kɛ mi to nɔ́ nɛ nɛkɛ mɛ je si kpalɔi nɛ kɛɛ amɛ bɛ hemɔkɛyeli yɛ Nyɔŋmɔ mi nɛ wieɔ sisi jɔɔ akɛ, gbɔmɔ ka e hiɛ nɛ e kɛɛ nɔ ko. Gbɔmɔ ka e hiɛ nɛ e kɛɛ nɔ ko. Shi nibii fɛɛ nɛ Nyɔŋmɔ fee ɛ, e fee amɛ gbɛ nɔ nɛ wɔ baa tsɔ nɛ wɔ hiɛ kpa nɔ ko nɔ ko kulaa nɔ. E fee amɛ yɛ okadi srɔtoi a mi. Nɛ kɛji wɔ kai nakai nibii ɛ, wɔ baa na nibii nɛ tee nɔ. Science kɛɛ, amale je si kpamɔ kɛɛ, lɛ nibii nɛɛ, nɔ́ nɛ a yeɔ hemɔkɛyeli, yiwalaheremɔ, mɔbɔ na lɛ, mi damɔ nɛ lɛ kɛ tsumu ní, nibii nɛ hɛngmɛ na yɛ tɔ ɔ mi ɛ, no ji hemɔkɛyeli. Wɔ Nyɔŋmɔ bi, be ko e kɛ Hiob ba sane, nɛ e kɛɛ lɛ akɛ, ke e le akɛ e le ní tamɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ bɔ nɛ je si kpalɔ ɛ kɔ akɛ a mi le ní ɛ, e jaje gbɛ nɔ nɛ a tsɔ a fee je lɛ fane si. E tsɔ kpankpii a bɔ ní ɔ, e tsɔ. Hiob ɛ, e na heto komɛ po. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ je si kpamɔ yɛ amale gbɛ nɔ, bɔ mɔde nɛ e jie Nyɔŋmɔ kɛ jɛ gbɔmɔ adesa tsui mi. Hewɔ Nyɔŋmɔ bo wɔ kɔkɔ akɛ wɔ kai nibii nɛ e ba, blema nibii nɛ e fee. Lɛ je ji kulaa po. Nibii nɛ a dã. Mami Edu. Kooloi fɛɛ ní ŋmɛnɛ wɔ kwɛɔ kɛ shwɛdei ɛ, a dã lɛ wa mɛ gbɛe. E kɛ shwɛdei ɛ ko kwɛ. Lɛ je si nɛ e bɔ kooloi a gbɛe wo. Ni kooloi fɛɛ kooloi lɛ wa, lɛ e kɛ amɛ gbɛe ha mɛ. Ŋmɛnɛ science tsɛɔ lɛ taxonomy. No Adam ji klɛŋklɛŋ taxonomist, aloo mɔ ní bɔ kooloi a gbɛe wo. E je science. E wo ke Ngmali Klɔuklɔu kɛɛ wa ke wɔ kai nibii ɛ. Bɛ nɔ́ nɛkɛ mɛ je si kpalɔi ní kɛɔ wa ke amɛ amɛ he nɛ amɛ ye, shi ja amɛ na Nyɔŋmɔ yɛ tɔ ɔ mi. Ngɛ Nyɔŋmɔ yɔ. Amɛ he amɛ ya je je lɛ, lɛ nitsɛ tse nɛ e ba ma si. Ni je lɛ ji mo nɛ a bɔ amɛ, aloo no mi amɛ ja amɛ ba. Ni je lɛ lɛ hu nɛ mo bɔ. No ji sane komɛ ní science kɛɛ nɔ ɛ, e na ko nɛ a dã. No hewɔ, Nyɔŋmɔ e fee nibii babauu yɛ be ní e wo ɛ mi. Ni e je wɔ fɛɛ wɔ gbɛ naa akɛ, kake wɔ wie ɛ, wɔ kpa jogbaŋŋ, wɔ ngmɛ nɛkɛ wiemɔi nɛ yɛ susumɔ sɛ ní tɛ mi dani wɔ kɔ, koni wɔ ka gba nɛkɛ science ngɔ nɛ je nɛ, ní ní a kɛ hiɛ kla, a kɛɛ nɔ́ ko, ní ní gbɔmɛ adesa kɛ amɛ nilee kɛɛ a bɔ mɔde nɛ a je Nyɔŋmɔ yɛ gbɔmɔ adesa juɛmɔ mi. Nyɔŋmɔ kɛɛ, wɔ kai, wɔ kai kɛ jɛ tsutsu nibii a mi. Wɔ kai kɛ jɛ blema nibii a mi, nibii ní e fee, ni nɔ mɛ ji e dasefoi. Osɔfo, nɔ kpa yiwaladɔŋŋ. Ní wɔ kai ɔ nɛ, jeee wɔ kai nɛ hi wɔ pɛ wɔ yitsi a mi. Wɔ kai ní wɔ tsɔɔ wɔ bi. Wɔ kai ní wɔ gba mɛ ekokomɛ, koni Nyɔŋmɔ he nilee ní sa ní e hi wɔ fɛɛ mi e kple je fɛɛ, koni je si kpalɔi nɛ amɛ hiɛ kpa nɔ akɛ Nyɔŋmɔ bɔ je dani amɛ kpa je lɛ si ɛ, amɛ wiemɔi a ka he si. Nɛ wɔ fɛɛ wɔ, wɔ na bu, wɔ ní feemɔ nɛ a fee odasefoi, wɔ kai ní wɔ ye he odase yɛ he fɛɛ he. Asafo onukpa, nɛ a te dani o ba ba mi a, ma kane ní kanemɔ fioo koni o damɔ nɔ ní o kɛ o ní tsɔɔmɔ a ba. Beni Yehowa kɛ tsɔɔ e bi Mose nɔ, ní e kai Israel bii ɛ nibii ní e fee yɛ amɛteŋ ɛ, wɔ baa na yɛ Mose wolo ní ji 5, yitso ní ji 4, kuku ji 32 kɛ yaa. E kɛɛ, ejaakɛ agbɛnɛ bi gbi ní e ho, ní e tsɔ o hiɛ lɛ a mli sane. Kɛ jɛ gbi nɔ ní Nyɔŋmɔ bɔ gbɔmɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, nɛ a saa kɛ jɛ ngmɛɛ naagbee he kome kɛ ya shi ngmɛɛ naagbee he krokro lɛ, akɛ a ye sane ko ní tamɔ nɛkɛ sane kpeteŋkple nɛ, aloo a nu sane ko ní tamɔ no lo? Ani ma ko e nu Nyɔŋmɔ gbee mi wie kɛ mi jɛ la mli dã, taakɛ bɔ ní bo o nu lɛ, ní amɛ yi e na wala? Aloo Nyɔŋmɔ e ka ní e ba jee je ma ko kɛ jɛ je ma krokro mi yɛ kai a naa, kɛ okadi a naa, kɛ naakpɛɛ ní a naa, kɛ tawu naa, kɛ nine si walɛ naa, kɛ nine ní a kpa mli naa, kɛ gbeye ní wuji a naa, tamɔ bɔ ní Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ fee ha nyɛ yɛ Misraim yɛ nyɛ hɛngmɛ a lɛ lo? Bo lɛ, a ha o na, koni o le akɛ Yehowa lɛ, lɛ ekome ji Nyɔŋmɔ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ e sɛɛ dɔŋŋ. Amen. Amen. Nɔ asafo onukpa. Auntie Gifty, kulaa o de ɔ nɛ. Kaa Mawu nitsɛ, e ngɛ, e kɛ nimli ngɛ munyu tuu kɛ gu la mi, nɛ la a tsui, nɛ la ngɛ tso se e puɛ we ní. O na yɛ. Kaa nimli adesa wo nɛ fɔɔ si, wo ɔ, e mi maa pɛ enyɔ, nɛ zugba gbigbli, nɛ a maa nyiɛ nɔ, nɛ wo ɔ wo e he nɔ, o na eko yɛ. Se Mawu pee enɛ ɔmɛ kulaa nɛkɛ nimli adesa nɛ a kai enɛ ɔmɛ. Ligbi etɛ nɛ ɔ, nɔ́ ko nɛ a ngɛ e sɛsɛe nɛ wa ngɛ nue ji LGBTQ+, nɛ a ngɛ e munyu tue. Ni komɛ kɛ ba, ni komɛ kɛ ko ba, ni komɛ kɛ be ba. Auntie Gift, i ngɛ hlae ma do kɛ maa ba. Ejakaa mɛni Bible ɔ de wɔ? E kɛɛ be nɛ ba ngɛ Noa be ɔ mi ɔ, ja kɛ nɛ maa ba, loko ji Kristo maa ba. Nɔ́ nɛ ba ngɛ Lot be ɔ mi ɔ, ja kɛ nɛ maa ba, loko Yesu maa ba. Lɔ ɔ he enɛ ɔmɛ kulaa e maa ba. Nɛ ma gbe nya, e de nɔ́ ko ngɛ nɔ́ nɛ ɔ kane ɔ, Deuteronomy yi 4 ɔ kuku nɛ ji 14 ɔ, Kane nɛ wa yɛ nɛ. Nyɛ wɔ bua kuku ji 14 tue. E kɛɛ, no hewɔ lɛ ye e kpɔe kɛ e kitai ní mi wo ŋmɛnɛ nɛ nɔ, konɛ a hi a ha o kɛ o bii ní ba yɛ o sɛɛ lɛ, ní o gbihi a sɛɛ a tsɛ yɛ shikpɔŋ ní Yehowa o Nyɔngmɔ lɛ kɛ ha o lɛ nɔ daa. Amen. Amen. Lɔ enɛ ɔ, ní nɛ maa ba o, nɛ nɛ be ba o, nɛ nɛ a ngɛ dee o, nɛ nɛ Mawu de, e ke nɛ nɛ de ɔ, ke o nyɛ nɛ o kɛ tsu ní ɔ, lɛɛ o yi maa na wa, o maa kɛ ngɛ zugba a nɔ kɛ o bimɛ kulaa. Akɛ ní biɛ fɛɛ na mɔ, tɔ bɔ ní Solomon hu kɛ ba, e na mɔ. Akɛ wɔ ye Yehowa kita a nɔ, ke wɔ sumɔ ní wɔ na wala sɛtsɛlɛ, wɔ ye Yehowa kita a nɔ, nɔ wɔ kai nɔ hu. Akɛ sa ní wɔ ye Yehowa kita a nɔ. Asafo onukpa mami, ní ji wɔ nya wo kɔde. E kɛɛ kwɛmɔ ní a hi, ke je nakai lɛ, o hiɛ baa kpa nɔ. E tɔmɔ kai mɔ o hiɛ ka kpa nɔ nɔ. Nyɛ, ke o kwɛ Mose wolo ní ji 5 yi tso 4 kuku ji 9 kɛ 23. Wɔ kane ko nɔ ma fɔ ekomɛ mi ma bo konɛ o kɛ wa ya aloo bɔ nɛ jɔ kɔ ba kane wa o. Yoo, bɛ wɔ yɔ de aloo kane. Yoo. Yoo, a ji Gifty oyiwaladɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ e kɛɛ kwɛmɔ ní a hi. Ke ji mɔ ko kɛɛ kwɛmɔ ní a hi, bɛ e taoɔ ní o hiɛ a bɔ he nɔ. Ní nɛkɛ kwɛmɔ nɛɛ a tsi kwɛmɔ ta yɛ Mose klɛŋklɛŋ wolo ɛ mi, yi tso 2 kuku ní ji 15. A kɛɛ ní a bɔ Adam kɛ te garden ɛ mi, Nyɔngmɔ kɛɛ lɛ akɛ e kwɛ nibii a nɔ ní e fee ní e bu. No hewɔ kwɛmɔ e ji wiemɔ ko ní kɛ ji a kɛɛ kwɛmɔ, bɛ mɔ ní kɛ o bɔɔ hiɛ yɛ nɔ ní e kɛ bo wieɔ ɔ nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ní wɔ fɛɛ wɔ na bɔ ní amɛ gbɛ fa aloo shihlɛmi saji te nɔ ha. Ní kɛ ji a kɛɛ amɛ kwɛ ní a hi ɛ, ní tsɔɔmi akɛ amɛ kɛ je amɛ he sɛɛ ní e juɔ ní a fee a ha amɛ, amɛ hiɛ kpa nɔ. Kɛ ji wɔ te Mose wolo ní ji 5 nɔ, yi tso 4, o wa kane kuku ní ji 9 kɛ 23. Bɔ ní e kɛɛ nɛ. E kɛɛ, shi kwɛmɔ o he ní a hi kɛkɛ, ní o hiɛ a hi o he nɔ jogbaŋŋ, konɛ o hiɛ a ka je saji ní o hɛngmɛ e na lɛ a nɔ, ní amɛ ka je o tsui mli o wala gbii a bɔ fɛɛ, ní o ha o bii kɛ o nabii a le. Wɔ naa akɛ kɛ ji a yɛ weku, ní weku nɛ mi bii ɛ, tsutsu blema o baa na akɛ dani a gba sane aloo a ta adesa, bɛ e fɔ kaa akɛ kaa gbo. Ní wekumɛ ba ní amɛ ba yeɔ mɔ ní a gbo yɛ nɔ nɛ nkɔmɔ. Ní o baa na akɛ a ta adesa bɔ ní a fee nɛ e hiɛ a je e haomɛ a nɔ. Shi o naa akɛ nɛkɛ adesa aloo saji ní a taoɔ ní a jue nɛ, e ji ní kasemɔ ko ní a taoɔ ní a kala a wo wɔ tsui a mi. No hewɔ kɛ ji o gba o bi gbo nyɛ, o nyɛ kɛ o tsɛ wala he sane ɛ, kɛ shihlɛmi ní nyɛ hiɛ, o baa na akɛ o bi nɛ suɔ ní e fee mɛni, e nu, ejaakɛ e le. Nakai pɛpɛɛpɛ nibii ní te nɔ ní amɛtsɛmɛi ɛ le ɛ, a kɛɛ amɛ gba amɛ bii nɛ ní le ɛ, konɛ amɛ bii a bii hu ní le ɛ, amɛ hu a gba amɛ. Wɔ baa na akɛ enɛ ha ní nɛkɛ saji nɛ hiɛ a kpa nɔ. E juɔ nɛ a fee amɛ ní amɛ hiɛ a kpa nɔ kɔkɔɔkɔ. Ní 23 hu kɛɛ akɛ, ní ji Mose wolo ní ji 4 nɔ, yi tso 24. Mose wolo ní ji 5, yi tso 4, kuku ní ji 23. E kɛɛ nyɛ kwaa nyɛ he ní a hia, konɛ nyɛ hiɛ a ka je Yehowa nyɛ Nyɔngmɔ lɛ kpamɔ ní e kɛ nyɛ kpaa lɛ nɔ, ní nyɛ ya fee nibii, ní nyɛ a fee nibii fɛɛ ní Yehowa o Nyɔngmɔ lɛ e guɔ akɛ o ka fee eko ɛ. Ejaakɛ amɛ ya fee mɛni? Amɛ ya fee amaga. No hewɔ Nyɔngmɔ e wo amɛ si akɛ amɛ kɛ ya fee amaga ko. Shi nɛkɛ amaga nɛ amɛ fee mɛni? Amɛ fee. No hewɔ ke o hiɛ a ka nɔ, o ka je o hiɛ yɛ nɔ. Shi mohu amɛ fee mɛni? Amɛ ya fee nibii ní a kɛɛ amɛ ka fee ɛ. Ma kane jamɛ ko yɛ naagbee nɔ mi. E kɛɛ nyɛ kwaa nyɛ he ní a hia, konɛ nyɛ hiɛ a ka je Nyɔngmɔ, Yehowa nyɛ Nyɔngmɔ lɛ kpamɔ ní e kɛ nyɛ e kpaa lɛ nɔ, ní nyɛ ya fee nibii fɛɛ ní Yehowa o Nyɔngmɔ lɛ e guɔ lɛ eko nɔ amaga. Nɔ ɔ nibii nɛ a kaa maa kɛ amɛ ka fee fɛɛ ke nyɛ, amɛ kɛɛ akɛ amɛ fee. Shi fee se wɔ na bɔ nɛ amɛ fee mi ni. Amɛ fee nɛ amɛ fee amagai nɛɛ nɛ e dɔ Nyɔŋmɔ. Nɔ ɔ kɛji Nyɔŋmɔ kɛɛ nyɛ kwaa nyɛ he ní ya hia a, lɔ ɔ baa tɔɔ nɔ, ni ke ɔ tɔɔ nɔ ɔ, tue gblamɔ yɛ. Nɔ ɔ nɛ ke tue gblamɔ nɛɛ, ke o kwɛ o he nɛ a hiɛ, bɛ o nine baa shɛ tue gblamɔ nɛɛ nɔ. Yehowa ntawɔ ni wɔ na wɔ le akɛ e kɛ Israel bi ɛ wie akɛ ku. Agbɛnɛ e kɛ amɛ wie akɛ aŋkloaŋklo. Nɔ ɔ kɛji o kɛɛ asafo ɛ, jeee asafo ɛ fɛɛ, asafo ɛ yɛ gbɛ naa nɔ. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ní ji aŋkloaŋklo ní yɛ asafo ɛ mi ɛ, lɛ hu e yɛ gbɛ naa nɔ. Wɔ nɔ́ ní Nyɔŋmɔ e kɛɛ e bi akɛ amɛ fee ɛ, bi fɛɛ bi baa ye nɔ́ nɔ, kɛkɛ kutu ní a ye nɔ. Auntie Gifty, i kɛ fiyo ko after he. Ni no ji nɔ́ ní ngɔ na, ni e gbeye ha gbɔmɛi ní yaa school. Titri mɛ ní yɔɔ school glɔŋ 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 ɛ, ejaakɛ jɛmɛ a tua nɛ ta nɛɛ titri yɛ. Amlɔ tɔɔ nɛɛ, je amale, je shikpamɔ nitsumɔ bɔ mɔdɛŋ e jie Nyɔŋmɔ kɛ jɛ wɔ juɛmɔ a mli. E kɛɛ Yesu gbo nɛ e te si. Te je shikpamɔ baa bu enɛ he akɔnta ha tɛɛ? E bɛ mi. E kɛɛ lɛ nɔuu ɛ gbo, ni lɛ ji mo nɛ e kɛ e he sa ɛ faa. Enɛ e bɛ mi. Sɛɛnamɔ bɛ he. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ní yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ, e ha je shikpamɔ nitsumɔ he e wo gbeye. Ni no a kaseɔ yɛ wɔ be nɛ a mi. No e kɛɛ wɔ kwɛ jogbaŋŋ. Ke Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ kwɛ jogbaŋŋ ɛ, wɔ juɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ a he. Shi gbɔmɔ adesa shane yɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, e yo bɔ kɛ ngmɔtɔ, gbɔmɔ lakamɔ, tsuumɔi. Ke a jie Nyɔŋmɔ kɛ jɛ wɔ juɛmɔ mi ɛ, bɛ wɔ naa gbee ji no. Ejaakɛ nɔ́ nɛ kamɔ ko bɛ dɔŋŋ. A kɛɔ akɛ Yesu gbele ɛ nɛ e ba gbo ɛ, sɛɛnamɔ bɛ he. Lɛ diɛŋtsɛ jeee Nyɔŋmɔ bi ko kulaa ní. Nyɔŋmɔ ko hu bɛ he ko. E bi nɛ ye mlaa ya nɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ mamɔ ngɔmi e ha wɔ akɛ wɔ kai, wɔ kwɛ jogbaŋŋ. Nibii ní yaa nɔ yɛ je nɛ mi ɛ, wɔ kwɛ jogbaŋŋ. Titri yɛ be a mi ní wɔ yɔɔ nɛɛ, be mi ní je nilee e he si tamɔ nɔ́ ko. Ke wɔ kwɛɛ nɛ a hi, Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ akɛ wɔ kwɛ nɛ a hi. Akɛ je nilee baa gbla wɔ kɛ baa je Nyɔŋmɔ he kulaa. Nyɔŋmɔ fɛɛ wɔ hiɛ baa kpata. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ akɛ wɔ kwɛ, wɔ hiɛ a ka kpɛ enɛɛmɛi a nɔ. Nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɛ a kɛ maa ha wɔ, wɔ ngmɛ yɛ susumɔ sɛ ní tɛ mi wɔ kwɛ, ní wɔ kwɛ yɛ hɛngmɛ glase ní tsitsi mi, ní je ngmalɛ klɔuklɔu, konɛ wɔ kɛ to he. Kɛkɛ wɔ baa na, wɔ baa nyɛ si wɔ fi wɔ hɛ mi. Oyiwaladɔŋŋ asafo onɔkpa kɛ wɔ nya wo. Asafo, wɔ mami tsi nɔ́ ko ta kɛ fo mi kɛkɛ. Adesa. Wɔ gbekɛbii a si a ta wɔ adesa. Wɔ hiɛ kpaa nɔ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ adesa tamɔ bɛ. Ejaakɛ adesa jeee sane nɛ ba mi, shi a kɛ toɔ ní a he. Ní wie kɛ ma loo kɛ damɔ nɛ nɛ nɔ. Ní a ta wɔ nakai adesa, ní a kɛ wa shi ŋmɛnɛ, wɔ kai ɔ lolo. Shi wɔ bi ní wɔ kɛ ŋmɛnɛ ní wɔ ta amɛ adesa. Amɛ kɔ tsɛ, okpa, a kɛ ba ta adesa, mi ta nyɛ loo mi ka ta nyɛ, amɛ le nɔ́ nɛ a kɛɔ. A je nu loo, amɛ le nɔ́ nɛ a kɛɔ. Shi wɔ ke a tsɛ bianɛ tɔ nɛ a je nu loo, mɔ fɛɛ mɔ ba he nɔ nɛ a je nu ba. Mi ta nyɛ loo mi ka ta nyɛ, a ba he lɔ ta wɔ. No hewɔ nɛ a nyɛ wɔ kpa gbɛ akɛ wɔ hu wɔ fee nɔ́ ko. Titri yɛ wɔ yi nɔ ní wɔ yɛ kɛ nyɛsɛ be ko ní wɔ bɛ jɛ nɛ wɔ kɛ wɔ na he hiamɔ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔ na nɔ́ ní yaa nɔ yɛ wɔ school kɛ wɔ tsɔsemɔ he. Nɛ wɔ te wɔ hu wɔ baa fee tɛɛ, asafo onɔkpa e kɛɛ wɔ fee mɛni? Mɛni a nɛkɛ kaimɔ nɛ e kɛ wɔ kai ní wɔ hiɛ a ka kpa nɔ nɛɛ, mɛni baa nyɛ fee ɔ? Titri ke wɔ kɛ wɔ bi ba mi loo tsɔsemɔ ní wɔ tsɔse ɔ, mɛ ní wɔ sisi ba mi. Gifty, ke ma de nɔ́ ko po nɛ i kane we nɔ́ ko, wa mami kane kulaa momo kaa wa bi nɛ wa ngɛ fɔɔ munɛ munɛ. Wa hɛ ko je a nɔ. Nɔ́ nɛ wa ba kase ngɛ Mawu mi, nɛ wa ba le, e kɛɛ nyɛ hyɛ nɛ hi. Ke pi ja nyɛ hɛ maa je nɔ. Lɔ wa hyɛ nɛ hi nɛ wa bimɛ kɛ wa bibimɛ nɛ wa ngɛ fɔɔ munɛ munɛ ɔ, nɔ́ nɛ wa ba na ngɛ Mawu mi ɔ, wa kɛ kulaa pe mi, wa kɛ tsɔse mɛ. Be nɛ pee nɛ a hɛ ko je kikɛmɛ a ní nɛ ɔ nɔ. Lɔ wa hyɛ nɛ hi nɛ wa kɛ tsɔse wa bimɛ, e tu jamɛ a nyɛ hyɛ nɛ hi ɔ, e de ngɛ ní kasemi ɔ mi fuu nɛ wa hyɛ nɛ hi nɛ wa kɛ tsɔɔ wa bimɛ. Lɔ ɔ, enɛ ɔ nɛ Mawu ngɛ blɔ kpae ngɛ wa dɛ, nɛ wa nyɛ wa kɛ tsɔse wa bimɛ. E nya saminya kɛ pi ja nimli adesa maa la, wa maa sɛɛ kpata mi. Wɔ kɛ fɔlɔ ji bo ɛ, ngɔ nyɛ ha mi ɛ, o tsɛ mi bo toe. Nyɛ ha wɔ tsɔɔ wɔ bi ɛ, ke Yehowa fee nɔ́ ko ha wɔ hu ŋmɛnɛ, wɔ wie ní wɔ bi a le. Kɛkɛ amɛ hu amɛ baa kɛɛ mɛ komɛ bɔ ní Yehowa da ní e ja gboe ha. Nɛ wɔ baa tsa wɔ nikasemɔ nɔ ke e ye nɛ e tɔ. E ye nɛ e tɔ. Wɔ baa na, ke o kwɛ shɔ nikasemɔ, wɔ baa na nɛ ke nɛ nɛ ye jɛmɛ. Asafo nɔkpa, bo nɔ́ ngɔ ngɔ wɔ yɔ. Naa Nyɔŋmɔ kaa kpa nɛ bɔ ní a fee ní kaa yi a tɔ, wɔ hia kaa je wɔ he nɔ. E sa nɛ a yeɔ kulaa, loo wɔ kaa tɔ, loo wɔ tɔ lɛ hlɛhlɛ ko. Asafo nɔkpa, kɛ wɔ a ya jɛmɛ kuku konɛ wɔ tsa nɔ. Mo tsu, e piɔ kaa Mawu níhi nɛ e ngɛ wɔ tsɔɔ kulaa, e be tsitsa, e ngɛ wa kpɛti haa nɔuu. Be fuu ɔ, ke wa ye ní aloo wa na ní pɛ, wa hɛ bu ni Mawu nɔ je mi. Nɛ ji nɔ́ ko nɛ e ngɛ gbeye saminya. Israel bimɛ ɔmɛ, ja ji be nɛ a pee. Kɛ piɔ wa hɛ hi nɔ je níhi nɛ Mawu pee ha wɔ. Ke o kane yi 8 kuku nɛ ji 9 ɔ, i bɔ pɛ nɛ o kane ha mi. Yi nyɛmɛ. 8, Deuteronomy 8 kuku nɛ ji 9 ɔ. Yi 8 kuku nɛ ji 9. Ejaakɛ Yehowa o Nyɔŋmɔ lɛ kɛ o mi ya shikpɔŋ kpakpa nɔ, shikpɔŋ ní fae kɛ nu bui kɛ kpa kpoi yɔɔ nɔ, ní amɛ jɔɔ jɔi kɛ gɔji lɛ a mli amɛ hoɔ lɛ. Kɛ 8. Lɔlɔ po hi, ejakaa kulaa ngɛ nɔ tsa. Ye níhi nɛ Mawu tsɔɔ kaa e kɛ ngɛ e bimɛ haa. E ke zugba nɛ e kɛ mɛ yaa nɔ, yoku ngɛ nɔ, nyudɔ ngɛ nɔ, nyu ngɛ nɔ, tsohi ngɛ nɔ. Nɛ tsɔɔ kaa ní kpakpa sɔuu ji zugba a nɔ. Ní kpakpa sɔuu ji zugba a nɔ. Lɔ ɔ, ke a kɛ ní kpakpa ha mo ngɛ zugba a nɔ, e tsɔɔ kaa mɛni? E tsɔɔ kaa e be kɛ o maa na ní. E be kɛ o maa na ní. Ejaakɛ o hyɛ níhi nɛ e tsɔɔ mɛ nɛ e ngɛ zugba a nɔ, o maa na ní. Se ke nyumu adesa na ní ɔ, mɛni e peeɔ? E kɛ e hɛ je Mawu nɔ. Enɛ ɔ he ɔ, Mawu ngɛ nyumu adesa tue se tsɛe aloo Israel bi ɔmɛ kaa nɛ o ya je zugba nɛ nɔ nɛ e puɛ ní, e be kɛ nɛ o maa na ní, se o hyɛ saminya. Be nɛ pee nɛ o hɛ ko je ye Tsaatsɛ Mawu. Nyumu adesa ja nɛ wa ngɛ. Ke wa yaa bɔɔ wa kulaa, ke wa sɛ he nyami mi ɔ, wa maa yi Mawu tsɛe, wa ye bua wɔ. Ke ye bua wɔ loo kɛ ya su he ko nɛ ha nɛ wa na sidami bɔɔ nɔuu, kɛkɛ wa hɛ je nɔ. Lɔ ɔ ke o hyɛ yi nɛ ji 18, e ke nyumu adesa, hyɛ nɛ hi nɛ o ko de ke mo tsɛ o he wami ha nɛ o na ní, mo tsɛ o juɛmi ha nɛ o kɛ na ní nɛ ɔmɛ. Lɔ ɔ nyumu adesa, hyɛ nɛ hi nɛ o kai o Mawu ɔ ke lɛ nɛ haa mo he wami nɛ o kɛ naa ní. Munɛ munɛ wɔ hu ja kɛ, lɔ ɔ wa hyɛ nɛ hi nɛ wa hɛ ko je Mawu nɔ. Yiwalaadɔmɔ, asafo nɔkpa J. Mensah, kɛ fioo a tsa nɔ ha wɔ, ani no ɔ tsɔɔ mi akɛ Kristofoi wɔ kaa na ní? Oo, jeee ninamɔ, ninamɔ diɛŋtsɛ lɛ jeee sa ni. Ninamɔ jeee sa kɔkɔɔkɔ. Nɛ shika hu jeee sa ni. Shi gbeye ko pɛ yɔɔ amɛ he. Ejaakɛ ninamɔ tamɔ ɔ, yɛ ninamɔ mi ɛ, e tamɔ nɔ́ nɛ jata ko nyɛɛmi, nɛ e wɔɔ, e wɔɔ bo, nɛ e taɔ bo emi. Ejaakɛ ke o na ní kpɔtɔɔ pɛ, ke o hiɛ joo he nɔ akɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ní fee bɔni kai, o baa juɛ tamɔ bɔ ní asafo nɔkpa nyɛɛ. Mi diɛŋtsɛ, mi nɛ Nebukadnezar nɛ, Babilon kpeteŋkpele ɛ ní tswa, kwɛ nɔ nɛ. Ee, ninamɔ salo mumɛ a na ní, shi e gbla gbɔmɔ kɛ je Nyɔŋmɔ he. Hewɔ ɔ, ninamɔ hi, nɛ jeee sa ni. Shi ninamɔ he yɛ gbeye. Ejaakɛ e baa nyɛ sane bo kɛ baa je Nyɔŋmɔ ngmlɛ nɔ kulaa Nɔ o nyɛɛ nɔ́ ko nɛ wo fee? Osafo onɔkpa, o ye wa dɔŋŋ akɛ o ha wɔ na. Nɛ lɛɛ Yesu, kɛ je o kwɛ Marko yi tso 4 ku 19 hu ɛ, Yesu kɛ tsɔ abɛ bua mi je wie he. Nɛ wɔ ní nɔmɔ he, shi mohu wɔ kwɛ nɛ wɔ nyiɛ wɔ gbɛ a nɔ krɛdɛɛ, nɛ wɔ ka shane. Wɔ nya wo kɔde. Wɔ baa kwɛ, e kɛɛ kai mo akɛ o ya fee nyɔmi pɛi. Kai mo akɛ o ya fee nyɔmi pɛi. E kɛɛ Israel bi ewie nɛ e hɛli amɛ si, konɛ amɛ le sa lɛ bɔ nɛ amɛ yeɔ, nɛ ŋmɛnɛ nɛ amɛ na he yeli nɛɛ, nɔ nitsɛ gba amɛ jɔmɔ kɛ ba amɛ daa gbi si nɛ amɛ bote mi amlɔ nɛɛ, kɛ amɛ hia kaa kpa nyɛ sɛ ko hu nɔ. Awo kɛ wa bote jɛmɛ yɛ hɛngmɛtswaa komɛ ekomɛ. Kɛ wɔ kwɛ, wa na akɛ, a kɛɛ kai mo akɛ o ya fee nyɔmi pɛi. Nɛ nɔmɔ ji nyɔmi. Wɔ le a yɛ gbɔ. Nɛ gbɔ ní ba to ɔ mɔ, dani a yɛ nyɔmi. Lɛ wɔ, o wa na akɛ amɛ te nyɔmi yeli sisi mi, nɛ nɔ́ ní yɔɔ naakpɛɛ ji akɛ, a kɛɛ nyɔmi yeli sisi mi nɛ amɛ te nɛɛ, e tamɔ nɔ́ ní a sɛre la flɔnɔɔ, nɛ dade flɔnɔɔ, o wa na akɛ wɔ yɛ tɛ ko ní e tamɔ dade. Nɛ ke a kɛ tswa flɔnɔɔ ɛ, o baa na akɛ ke a sɛre la yɛ mi a gbe naa, ní a kɛ shani ɛ, e naa wa lɛ naa wa fe su nɔ. Nɛ o baa na akɛ bɛ kɛ ji Nyɔŋmɔ kɛɛ e ya jia amɛ kɛ jɛ flɔnɔɔ mi ɛ, flɔnɔɔ la mi ɛ, e ji nɔ́ ko ní mi wawa diɛŋtsɛ. Amɛ bɛ he ko nɛ amɛ tsɔmɔ ɛ kulaa, amɛ na nɔ́ nɛ amɛ pi. Jɛmɛ amɛ blɔ amɛ tsɛ Nyɔŋmɔ yɛ, nɛ Nyɔŋmɔ ha nɛ Mose jia amɛ. Shi kɛ ji nyɛ ha wɔ ya Mose wolo ní ji 5, kuku ní ji 15. Yi tso 2. Mose wolo ní ji 5, yi tso 5, kuku ní ji 15. Kɛɛ, nɛ o kai akɛ bo hu o tsɔɔ tsulɔ pɛi yɛ Misraim shikpɔŋ lɛ nɔ, nɛ Yehowa o Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nine si wa lɛ, kɛ nine ní a kpa mli jio yɛ jɛi. Nɔ hewɔ nɛ Yehowa o Nyɔŋmɔ lɛ wo kita akɛ o ye hejɔɔmɔ gbi lɛ. Amen. Amen. Hewɔ o baa na akɛ haomɔ mi ní amɛ yɔɔ ní a jia amɛ kɛ jɛ mi ɛ, jeee ní a jia amɛ ní amɛ nyiɛ kɛkɛ. Shi a ta ma ha amɛ hejɔɔmɔ. No ɛ kɛɛ o hia hi nɔ akɛ haomɔ mi ní o bote ɛ, mi Yehowa ha bo hejɔɔmɔ. No ɔ i kitai kɛ kpɔe ní wo bo ɛ, je nɔ ní kɛ ji o ye nɔ́ ɔ, e baa fee jɔɔmɔ e ha o. A ha amɛ na akɛ he hoo gbi yɛ. Nɛ nɛkɛ he hoo gbi nɛɛ, kaimɔ nɔ́ ko yɛ akɛ yiwalaheremɔ ko yɛ nɛkɛ he hoo gbi nɛɛ he. No ɔ nɔ a fee a ha amɛ nɛ amɛ le akɛ e sa ní amɛ kai. No ɔ kaimɔ ní amɛ baa kai ɛ bɛ kɛ Nyɔŋmɔ jamɔ nyɛɛ, hewɔ amɛ baa fee mɛni? Amɛ baa ja Nyɔŋmɔ. Nɛ a kɛɛ Jew bi ní ji Nyɔŋmɔ bi ɛ, a kɛɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛ na akɛ shi kaimɔ níhi ní Nyɔŋmɔ tɛ wɔ ní amɛ kai ɛ tsɔɔ akɛ Nyɔmtsɛ ɔ e fee nɔ́ ko e ha amɛ. Nɛ wɔ fɛɛ wɔ le akɛ he hoo gbi a fee mɛni? A gbe to, ní ji yiwalaheremɔ to. A shwie nɛkɛ la shi nɛɛ ní i kwɛ Yesu Kristo ní baa ba ní e baa gbo ní e kɛ baa kpɔ wɔ. No ɔ wɔ yɛ esha je, nɛ esha e ngɔ wɔ dom, nɛ wɔ tsɔɔ nyɔji wɔ ha Abonsam. Nɛ wɔ hu wɔ tamɔ nɛkɛ nyɔji nɛɛ nɔuu. O baa kɛɛ akɛ Israel bi ɛ te Misraim bi ɛ, Israel bi ɛ te nɔ ngɔ tsoe a mi. Shi bo ɛ jeee nɔ ngɔ mi o yɔɔ. Shi o yɛ nɔ ngɔ mi ejaakɛ nyɔ ji bo yɛ esha hewɔ. Kɛ ji wɔ te Deuteronomy wolo ɛ nɔ, yi tso 24, kuku ní ji 18 kɛ ya si 22. E ha wɔ nibii ɛ saŋ yɛ jɛmɛ, hewɔ wɔ kane jɛi hu nɛ wɔ bote. Ofainɛ Mose wolo ní ji 5, yi tso 24. Wɔ baa kane kuku ní ji 17 ɛ kɛ 19 hu ɛ. E kɛɛ, kaa tsɔ, ofainɛ wɔ baa ba 18. Ní o kai akɛ o ya tsɔɔ nyɔmi yɛ Misraim, nɛ Yehowa o Nyɔŋmɔ lɛ kpɔ o kɛ jɛ jɛi. No hewɔ lɛ, mi wo o kita konɛ o fee enɛ. E kɛɛ kɛ ji o kpa o ngɔ si níhi, ní o hiɛ kpa o jatsu kome nɔ yɛ ngɔ lɛ lɛ, kaa ku o se o ya wo. A hi si a ha gbɔ kɛ awusa kɛ oklaofo, konɛ Yehowa o Nyɔŋmɔ lɛ a jɔɔ o yɛ o nine naa nitsumɔi fɛɛ mi. Ke o tse o wein tse a yibii lɛ, kaa ku o sɛ o ya kpa e niji lɛ a nɔ dɔŋŋ. O ya kpɛ nijiilɛ a nɔ dɔŋŋ, a hi si a ha gbɔ kɛ ahusa kɛ okulafo. Wɔ ba na akɛ Nyɔngmɔ ɔ e suɔ mɔ fɛɛ mɔ, nɛ e tɛɔ yeli kɛ buamɔ e ha mɔ fɛɛ mɔ. No hewɔ e wo bo kita akɛ ke e jɔɔ bo tamɔ a kɛɛ, jɔɔmɔ nɛ e jɔɔ bo ɔ, e jɔɔ bo ní na kaa jɔɔmɔ hu a fee mɔ ko nɔ́. No hewɔ kɛji na kaa jɔɔmɔ nɛ e jɔɔ bo ɔ, ahusa kɛ okulafoi amɛ yɛ haomɔ mi. Hewɔ kɛji o na níhi babauu ɔ, nɛ o nyɛɔ o ha mɛ, ke komɛ naa nɛkɛ níhi nɛɛ, o kɛ woɔ o he nɔ, o kɛ huhuaɔ o he, ejaakɛa kɛ ha bo, bɔ nɛ a fee ní bo hu o kɛ ye o bua mɛ komɛ. Nyɛ wo o yiwala dɔŋŋ yɛ jɛmɛ akɛ o hɛli wɔ si ke wɔ na, wɔ ha mɛ ní e fi amɛ eko, ejaakɛ no hewɔ Nyɔngmɔ kɛ dloo wɔ. Asafo nukpa, no hewɔ kɛji wɔ kwɛ, asafo nukpa Nate, ke wɔ kwɛ nɔ́ nɛ wɔ na kɛ ho nɛɛ, Nyɔŋmɔ ɔ e tsɔɔ amɛ nibii nɛ amɛ kai, ejaakɛ amɛ ye nyɔɔŋ pɛŋ, nɛ Naa Nyɔngmɔ e tsɔɔ amɛ nibii nɛ amɛ ye nɔ. Anɛ nɔ mɛ ba wɔ na yiwalaheremɔ? Shi nɛ akɛ jeee nakai ngma lɛ tsɔɔ wɔ. Yiwalaheremɔ ɔ e damɔ nɔ́ ko nɔ, wɔ ma kane kuku ma ha bo, konɛ o ha wɔ hiŋmɛitswaa kome ko wiemɔ. Nɛ ji Efeso bii a wolo ɔ yi tso 2, kuku nɛ ji 8 kɛ 9 hu ɔ, jɛmɛ pɛ wɔ baa kane. E kɛɛ, ejaakɛ dromɔ a ngɛ here nyɛ yiwala kɛ tsɔɔ hemɔ kɛ yeli nɔ, nɛ enɛ lɛ, jeee nyɛ mli e jɛ, Nyɔngmɔ ɔ nɔ́ ke nɔ́ ní, jeee ní tsumɔ a mli e jɛ, konɛ mɔ ko a ka shua. Amen. Amen. Wɔ ha wɔ hiŋmɛitswaa kome pɛ nɔ́ nɛ Paulo kɛ wɔ yiwalaheremɔ he. Ní nɛ yi, lɔ ɔ, wa ngɛ Israel bi, Israel bi, Israel bi. Nyɔguɛ ji mɛ, wɔ hu a kɛ nyɔguɛ ji wɔ. Se mohu, wɔ hu wɔ ba plɛ ode he, e ya kaa kikɛ ma blɔ nya nɔ, e sɛ wɔ, se kɛ gu Mawu Yesu e dloomi ɔ nya, nɛ wɔ hu tsa pi nɛ wa kɛ maa hua wa he, se kɛ gu e dloomi ɔ nya, nɛ wɔ hu wa ba plɛ, munɛ munɛ, wa ba plɛ Mawu bimɛ. Lɔ wa kai kaa wɔ hu nyɔguɛ ji wɔ, se kɛ gu Mawu dloomi ɔ nya, wɔ hu wa ba plɛ Yesu mi. Half a minute, ejaakɛ wɔ be ɛ ta kulaa. A ya wa bo yi. A fee bo ní se ní a ní. Ni mɔ ko e jɛ sɛ e kɛ mɔbɔ na lɛ, e jie bo kɛ jɛ mi. Bɔ nɛ a fee bo nɛ sa kɛ o hia kpa nɔ. Dabi da, shi akɛ adesai, e lo kɛ la nɛ e sha je wɔ yɔ. Lɛlɛ lɛ nka wɔ na miishɛɛ fe nine, wɔ ngma hu fe nine. Nɔ nɛ a kɛ ye tɔ nɛ yɛ kpa nɔ, kɔ kwɛ nɛ o hia je o he nɔ. Nɔ wɔ da Nyɔŋmɔ ɔ si akɛ daa gbo kɛ gbe naa, e kaiɔ wɔ, e hɛliɔ wɔ si, konɛ nɛkɛ nibii nɛɛ wɔ hiɛ a ka je nɔ. Shi nikasemɔ ha nɛ wɔ na akɛ nibii nɛ a kɛɛ wɔ kai nɛɛ fɛɛ, Naa Nyɔngmɔ kɛ biɛ fee kpamɔ, nɛ je kɛ kua bu etɛ wo atatu ɛ mi. Jeee nɔ pɛ, e gba amɛ nibii sɔtɔe nɛ te nɔ yɛ amɛ wala si hlɛ mi, konɛ amɛ kai. E hɛli amɛ si hu akɛ amɛ tsɔse amɛ bii nɛ amɛ le, ejaakɛ Naa Nyɔngmɔ le na gbe nɛ shisijɛ po ba. E le akɛ be ko baa ba nɛ wɔ baa pote je si hlɛ ko mi nɛ a baa bɔ mɔde akɛ a baa gbe e he nilee yɛ ma a mi. Nɛ wɔ mla tɔ nɛ e hɛli wɔ si akɛ wɔ jaje nɛkɛ ní nɛɛ be fɛɛ be. Ke Nyɔŋmɔ fee nɔ́ ko ha bo hu ɛ, jajemɔ. A hɛli wɔ si hu lɛ akɛ yiwalaheremɔ, jeee gbɔmɔ adesa ko ní feemɔ nɛ a kɛ na, shi Kristo dromɔ na kɛkɛ kɛ na. Lɔ nɛ Nyɔŋmɔ hɛli wɔ si enɛ he, a nyɛmi nɔ, a nyɛmi yo, he fɛɛ nɛ o yɔɔ, wiemɔ ɔ ba ha bo akɛ Nyɔŋmɔ mi hlɛ kɛ musuŋ tsɔ lɛ, nɛ e yɔ e ha e bɔ níhi, nɔ ha nɛ e kɛ kua bu etɛ wo atatu ɛ mi. Ke o na pɛ, kaimɔ akɛ Nyɔŋmɔ ko nɛ ji musuŋ tsɔlɔ, e kɛ fee okadi nɛ e kɛ hɛli bo si akɛ e kɛ nɔ fua fite je. Shi a nyɛmimɛ, e tsɔɔ akɛ je lɛ mi fite, mi ti mi ekohu e baa fite. Mɛni ji o he saamɔ? Be ɛ mi ba. Nibii nɛ te nɔ nɛ wa be a mi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔ na. Nɔ́ nɛ te nɔ nɛ a kɛ fite nyɛ sɛ ko je lɛ kɛ nɔ fua, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔ na. Mɛni o feɔ yɛ? Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ a fata o he. Benɛ o nu e wiemɔ nɛ o baa mɔ mi yɛ lɛ hewalɛ kɛ nyɛmɔ naa, nɛ o fee nɔ́ nɛ ja yɛ Nyɔŋmɔ ɔ hiɛ. Nyɔŋmɔ a jɔɔ bo babauu. Wɔ kɛ shidaa baa ha nyɛmimɛ nɛ e ye e bua wɔ nɛ nikasemɔ nɛɛ te nɔ. Mɛ nɛ i kɛ yɔɔ biɛ nɛɛ, asafo nukpa J. Mensah, Nyɔŋmɔ a jɔɔ bo. Wɔ nyɛ Awo Kɔde, o yiwala dɔŋŋ. Asafo nukpa Nate, o hu jɔɔmɔ a fee o nɔ́. Nakai nɔuu wɔ kɛ shidaa baa ha Hope TV Ghana kɛ 3ABN, amɛ bɔ mɔde nɛ amɛ ha nɛ wɔ na ní nɛɛ yɛ wɔ shia a mli. Nakai shidaa kpele hu wɔ kɛ ha Elicom Multimedia Group, nyɛmi nɔ Richard kɛ we bi yɛ, kɛ nyɛmi nɔ Edimɛ, amɛ amɛ to ní nɛɛ gbɛ jia nɔ, ke o na yɛ Facebook, o na yɛ YouTube, Aloo eko a kɛ ma je bo ní o tsua ní o bote, amɛ amɛ to e gbɛ jamɛ amɛ sha. Ní a kɛ wo TV ɔ nɔ, kɛ ji o to nɛ a sha nɔ́ ko a ha bo hu, o baa nyɛ o gba o tue amɛ, amɛyibɔ ɛ baa ba, o baa na, koni amɛ fee, amɛ ya bo fɛɛ fɛo. Nakai nɔuu Ajɔ Ventures, lɛ hu e jɔɔ wɔ pe. Ajɔ Ventures ɛ, kɛ o ta o tu na, flakes ɛ, nɔ ní ji nɔ fuflu mi ɛ, aloo nɔ́ ní kɛ jɔɔ mi kpɔi kpɔi ní ji chunks ɛ, lɛ hu amɛ hyɛ eko, lɛ hu e kɛ eko ba jɔɔ wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Lɔ ɔ ní tsɔ Ajɔ nyɛmimɛ nɛɛ fɛɛ, mi hu a tsɛɔ mi Naa Akushika Edu, mi ye nitsumɔ he otsaamɛ. Be ní wɔ ba naagbee kulaa, o baa ba ní asafo onukpa Nate, o ba tsɔɔmɔ, o shwie nɔ o ha wɔ. Nyɛ wa sɔle. Wa na mo si Tsaatsɛ Mawu, mo nɛ o ji sisijelɔ ɔ kɛ nyagbe lɔ ɔ. Wa maa je si ɔ wa tsɛ o, o dloomi ɔ o kɛ wa ba gbe nya. A kpɔ pɛɛ nɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɛ wa ba kase, wa nihi nɛ wa ngɛ hiɛ ɔ, kɛ nihi nɛ ngɛ wɔ hyɛe kulaa, e sɛ a tsui mi, nɛ e tsake wɔ nɛ wa dlɔ wa he hwɔɔ se kɛ o ba, nɛ wa na hiɔwe blɔ. Enɛ ɔ wa ngɛ bi ngɛ he si ba, yɛ Yesu Kristo biɛ mi. Amen. Amen. Yesu mi ba eko.